Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Perkenalkan, nama saya Arifki Bagus Pratama dari kelas 11 CP1 nomor absen 14. Menjelaskan tentang bagaimana cara menyetel klep celah katup pada engine L300. Di sini ada kunci-kunci. Di sini ada perlengkapan kerja termasuk kunci-kunci yang harus kita siapkan untuk menyetel celah klepnya. Di sini ada obeng min, ada kunci ring pas ukuran 19, ada filler, ada kunci ring pas ukuran 10, dan di sini ada kunci shock. Menggunakan perlengkapan kerja, yaitu adalah APD. Yang pertama ada topi kerja, terus baju praktek, sarung tangan, celana panjang, dan tentunya memakai sepatu safety agar tidak terjadi hal yang tidak diinginkan. Pertama-tama saya akan memulai dengan mengetopkan klep ke top 1 dengan menggunakan kunci shock pada engine L300. Langsung saja kita topkan putih dengan Setelah itu kita akan mengendorkan murnya, dan jangan lupa bautnya ini ditahan agar tidak terputar. Oke, sekiranya udah lumayan cukup kendor, kita kendorkan bautnya. Oke, setelah dikendorkan, kita setel menggunakan filler ukuran 0,30. Oke, sudah lumayan bagus ini. Kita kencangkan. Setelah setel, kita kencangkan. Ini bautnya dulu. Bautnya sih baru murid. Untuk bautnya terlebih dahulu. Ojo cerot-cerot, pokoknya nempel. Terus murid. Lalu kita kencangkan murnya. Setelah selesai, kita akan coba. Tuh. Ketika sudah keras ini dan nggak bisa untuk ditarik, berarti setelahnya sudah benar. Setelah selesai nyetel pada bagian di top 1, langsung saja kita setel di bagian top 4 dengan cara meluruskan garis putih dengan titik remsa. Langsung saja kita lepaskan. Oke, sudah pas. Setelah kita menyetel pada bagian top 1,
Saya langsung saja untuk menyetel celah katup pada bagian posisi piston 2, yaitu ini adalah klep X. Langsung saja kita setel. Jangan lupa seperti tadi kita tahan bautnya, Kendorkan murnya. lalu kendorkan murnya. Oke, setelah terasa cukup kendor, kita langsung saja kendorkan bautnya. Oh. Benar. Setelah itu kita coba untuk memasukkan filler cake yang tadi ukuran 0,30. Oke. Setelah dirasa sudah pas, kita langsung kencangkan bautnya terlebih dahulu. Oke, langsung kita kencangkan untuk murnya. Oke, kita coba untuk tarik atau mendorong. Nah, ini sudah bagus teman-teman. Nah, bisa ditarik ataupun didorong. Sekian dari saya, Arzaki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.